Nah, iko hari lah nak ujan pulo ni, katang lah, kayak keduluan. Hari ko, kode mendung dah. Ya, hari ko ya, kode mendung. Ya, ya, hari ko lah, hari Senin pulo, merbang. Lampu iko ni lom lah idup. Untung ado nak mayar duit beklin tu ya. Oi, Tek. Oi. Ngapo, Bek? Nak mayar bank kami ni. Oh, gari, Bek, di rumah ado lah. Ado. Iya. Ah, mari use dulu ah, iko ni. Yus. Oi, Yus. Yus. Oi, ngapa? Siko Nurul. Nah, betenun. Hoi, payo. La ilaha illallah. Hoi, payo, Yus, kena bayar bank ni. Payo, aku ni baru nak melipat tenunan iko ni. Lah nunggu lah Dedek Ratna itu ni. Lah, ado apo tu duitnyo? Nak mayar beklin itu ni. Wah, ado lah. Cukup lah mayar bank ni, mayar beklin tu jugo lah. Mano Gus, Mua? Nah, Raman, Abu Abah ya baru nitip di aku. Mang Gus tu lah dak tahu Mang Gus ke mano. Kalau nulu Gus itu ni, di rumah Nuriut. Iya. Ayo. Apa ya? Iya, lampu kan dalam lah hidup ya. Dak tahu, Mak. Jam berapa mati tadi tu? Buku sing tadi lah. Juga kabar tu jam 4 hidup tu. Ayo. Iya. Oke, oke, oke. Kita nak sama ngari Gus. Hari kena ujan terus. Iyo, mati lampu pulo. Alen tu lom lah kering. Terus. Tertutup rumahnyo. Enggak boleh ngapa? Gus. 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 Gus, ayo mayar bank, Gus. Gus iko ni kalu Palembang. Iyo. Konang. Nah. Nak ke mano, Tek? Nah, iko Dek Ratna. Heeh. Dek. Apa siapa? Waduh. Kita pindah bae, Dek. Di rumah Nuriut tu rame urang. Urang apo? Dak tahu, ado wong minta sayur-sayuran. Kita ke rumah, yuk turun bae. Depan itu ni, eh. Nomor 3, lorong 2. Eh, Nurul. Be, be. Ayo, Bu, cepat-cepat, kan, nak survei. Oh. Ini yang keberapa lah, Dek Ratna? Hah? Yang keberapa kami? Kamu ikut terakhir, kamu. Oh, aku ikut terakhir. Aku ikut minggu depan deh. Ya, di survei rumah kau, kalau aku nak nyiram. Oh. Iyo. Mano, Bek? Kamar nu, Bek? Iyo. Gus ini tak tahu ke mano. Eno nitip di kau. Tak ado, mengak ni aku di empuk ah. Wah, itulah beng di aku ini. Iko ni, Dek. Duit aku, eh. Kamu tu lusa, Bek, siapkelah KTP, KK. Ya Allah, ya. Anak cair pulo. KTP ni KK itulah. Hah? Iyo. Laki kamu jugo KTP. Oh iyo, iyo, Dek. Mano yang kadang puak? Ini aku dan puak ah. Mano tak naruh itu kanca kamu tu? Gus. Gus tu dam, tak tahu ke mano gitu iko ni. Nah, mak mano, Bek? Apo kamu, Bek? Nekap ini dulu. Ya Allah, kita ada duit. Kau iko lah, Nurul. Ya, tadi duit bu ai tu lah aku bayar. Mano bu aku ni? Mano tu tak mayar? Tak balik bu aku ni. Ya Allah, mak mano? Men baso bak iko hari ni. Uji Dek Us tu, tanggung renteng, tanggung renteng apo? Baik itu bayar dulu, tekap ni. Ya. Yo, aku tak ado duit, nak tanggung renteng tu tekap itu. Ih, nanya siapo pulo? Kau tu lah Nurul. Nah, duit iko ni nak bayar lin tu, tau lah kau tu, duitnyo tu beranak. Yo, aku tak tau kena Nurul, aku tak ado lagi duit. Iyo. Gus ini pulo yo apo titipkan. Ya Nurul, kau tu lah tanggung renteng, tanggung renteng apo baso bak iko hari ji Dek Us tu di Facebook. Dah iko ni, ado duit berapo? Gus tu jadi berapo? Lebih itu, Bu, PP kamu. Gus 10.000 be bayar, nah, orang nak nitip kinyo. Nah, ini kami nanggungnyo dulu. Nah. Bang, tak jadi orang nak balik sini. Makasih, Bu, ya. Nah, Bu, aku kan nak balik dulu, Bu. Iyo, hari kan nak ujan, no. Jauh balik kan. Oi, gawe Gus iko ni, yo, kena tanggung renteng kami iko ni. Makasih, Bu, ah. Iyo, Dek, hati-hati. Mano Dek Ratna kanco itu? Anu, Bu, dah tu, di Limang Jaya itu ni. Oh, iyo, iyo, itu lah. Bu, nak balik dulu ya. Ya, hati-hati ya. Dah Nurul, aku ado yang nak tunjuk di kau. Yang apo itu? Aku iko ni no jilbab model baru, jilbab Lesti. Ini di mano? Mau di aku Palembang beli di 16. 16. Ado warno ijo toska di rumah, men kau galak. Iko ni romak Lin lagi nak ngembek, jilbab Lesti tak embek kan? Beli, ambek jugo. Iyo, Leni posting, ready jadi Facebook. Facebook. Apa pasti anu di Leni tu. Tapi kito beli di Palembang tu lah. Ya, samo bae, wayah-wayah di kacek ni 3.000 beda dengan di Palembang. Tapi kito ke rumah Leni. Ni, pai. Pai ke rumah Leni. Kito ngeli-ngeli bae dulu, ayo. Agak pacak berutang di Leni tu ni. Jilbab Lesti Kejora. Ayo, Nur, kito ke rumah Leni. Tengok jilbab Lesti tu, ayo. Iko. Ya, ngapo Leni? Nak ke mano kamu? Nak ke rumah Leni tu. Aku iko ni nak ngajak beli jilbab cak aku ni, jilbab Lesti Kejora. Bagus jilbabmu ya. Uji kamu kan pernah ngembek jugo di Leni. Warna apo? Rencana tu baik lah. Mulus lah. Jilbab Lesti Kejora namonyo. Yang viral. Iyo. Ingat ke leleran. Jadi lah ya. Terus semuan. Hari ni ujan terus. Bukan, Mbak, mah. Ngapa? Ngapa? Yang anu tu, ai. Ya, aku tak tahu, tak tahu nian. Aku nak balik dulu, eh. Itu urusan kamu berdua. Nak balik dulu. Iya. Jadi orang boleh. Itu urusan kamu berdua banyak utang tak utang tu. Iya. Dah, dah. Yang mesti kebeleran lah, Ren. Mati dah kau Nurul lah, galak, galak minjem duit beranakan. Mah, jadi. Wah. Iku lah lewat berapa hari anu? Anu. Tadi tu kan nak mayar Lin ya. Duit tu tetekapi duit Gus itu ni. Yang nengkapi rentengan, iyo. Rentengan. Bukan rentengan gilo. Yang apo gilo? Tanggung renteng yang apo? Tanggung renteng, la ilaha illallah. Ya kau tebak iko kapan cetak tebayar di umaknyo anaknyo. Anaknyo bae dulu. Aku kok lah lamo nak ngari kau. Tak mak gino dah. Betemu tadi ni. Oh, lantak Gus itu ni, ai. Kemano Gus tu? Tak tahu kemano. Jebak mano jadi? Dah, mau tak acak. Inaknyo anaknyo bae dulu ya. Iya. Ya mano kau sanggup anu? Ya, Lin, hai. Yo, bak mano? Kau tu. Ai, saya mayar anaknyo bae dulu. Ipa, ya basing. Nak anaknyo, nak umaknyo. Bayarlah be kau tu. Iya, iya, iya. Kau tu lah lamo. Nak ku gari. Kau tak kelemakan tadi. Tak naruh apo? Eh, kaki aku. Kau tu lah tak mai, Pak, beranak-ranak. Dah, yo, kaki aku ni balik dulu nekapi. Ni kaki antar kan ke rumah yo. Iyo, Lin, ni. Haus tau, aku lah. Aku lah.